Fod y gloch ydy hwn. Rhaid i fi agor y ffenest. Iesu maw. Mae rhaid i fi gweithio. Dyma'r gyfeillion, Lawrence ydw i. Dwi'n dod yma gyda metal detector mwyn weithredu i dygio mwy o stwff, lot o stwff sydd wedi dan y blaw. Y ffrind gorau hwn yw Garrett Ace 150, American metal detector. A dwi'n dod yma efo shovel a brwsh i gyd ar un blaw. Sori, esgysodwch y fi achos dwi'n meddwl am y geiriau rhy gormod. Mwyn trio defnyddio geiriau cywir. Oes. OK. Rwan ta, dwi'n mynd i chwylio am unrhyw stwff dar iawn rwan. Tata a mwynhau. Rwan ta, symud ymlaen i'r ochr arall gyda metal detector achos be dwi'n wneud rwan, dwi'n mynd i chwylio am unrhyw stwff dan y blaw. Felly, OK, switch on. OK. Dawn ni'n weithredu rwan. O, gofalus gyda camera. Ochr yma. OK, dawn ni'n gwneud y digio rwan. O, esgysodwch y fi, wam, OK. Two feet deep. Dyma'n dau i law. OK. OK. Nes ymlaen. OK, yn edrych na jyst digio ar y twll yma, ond dwi wedi digio ar ail twll. Achos mae gyda nhw rhywbeth diddorol mewn hyn, felly mae'n dechrau gyda. Gan i fod dweud, beth yw hwn? Rhywbeth yn faw. Waw! Waw, OK, dwi'n mynd i gwared hyn allan. Yma. Waw, sbia. Rhywbeth o'r tŵl. OK, reit. Dwi'n mynd i roi brws mewn hyn. OK.
Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth gyda farming tool. Waw. Twisers, dwi'n meddwl. Ie. Ti'n gweld hyn? Ti'n defnyddio hwn, ond na, ti ddim yn gallu agor hyn dim mwy achos llawn o rust. Ie. Oes, oce. Ochr arall. Oce. Waw. Na chdi, ar gyfer y canlyniad wedyn. Oes. Mae hwnna'n pethau enfawr dwi wedi darganfod. Da. Oce, symud ymlaen i chwylio am yr ardal neu y tir arall. Oce. Oops. Dych ymlaen, detector. Oh, shit. Oh, yeah, achos dwi wedi anghofio i switch on. Stupid me. Ond weithiau. Wel, mae'n nifer o metal nath wedi cael ei digio mwy na 6 milltir yn y drwm neu yn hollol dwyn y gwfw. Na, gwfw i'w ffrwt, achos mae'n un blwyddyn ers dwi ddim yn chymryd, dim mwy. Ie, dyma'r peth trist. Dwi'n meddwl stone, ie, neu crystal. Ond dwi ddim yn meddwl am hyn. O, rhan o fod deilad. Ie. Oes, be dwi wedi deud o blaen neu unrhyw fideos cyn bod hir, mae'r bylgaid yn really hardcore i troi stwff dan y flawr. Ar ôl nath nhw wedi chwilio ar deilad, hen y deilad, mwyn adeiladu tŷ newydd. Oes. Be dwi wedi darganfod? Of course, dydy hwnna ddim yn metal, dwi'n meddwl, rhan gyda brick. Ond of course, dydy hyn ddim ar ran gyda project ar gyfer chwilio am unrhyw metal. Ie. Oes we. Oce, rhoi brwsta. Dwi'n meddwl mae rhaid i fi defnyddio detector unwaith eto. Dwi'n meddwl ochr arall ble mae hwnnw'n 2 feet deep. Paid â burpio, Lawrence, achos dych chi wedi bwyta gormod. Wel, a falla yn dod. Wel, ia, falla yn dod. Yndan? Ia, am ychydig. Ond dim rhy llawer. Oce, dwi'n mynd i ffilmio ar gyfer y canlyniad wedyn os dwi wedi darganfod unrhyw metal. Os be dwi wedi darganfod, dwi wedi gweld rhywbeth melyn. Felly, dwi'n meddwl hwn ydi o wire. Rhan gyda electric shock. Na, dim electric shock, neu electric wire. Gyda electronic device. Oes. Wedi defnyddio geiriau Saesneg bob tro. Mae rhaid i fi digio mwy achos be dwi wedi trio digio hyn allan. Mae'n ychydig bach yn llifrig yndi. Llifrig, mae da. Oes. Ia. Mae'n tipyn. Dwi wedi darganfod am y gwydr yma. Mwy o gwydr. Oes. Gwydr yma, ond dydy hwnna ddim yn metal. Felly, mae rhaid i fi
parhau digon hyn neu chwylio mwy o metal. Dyna ni, dyma'r wire dwi wedi digio fy'n hyn allan. Ie, mae'n ychydig yn chwalu, mae'n siŵr. Oce, gyda tipyn rhyw o pe o gwydr. A wedyn, dwi'n mynd i parhau y digio i chwylio os mae yna mwy o... beth yw hwn? Beth yw hwn? Be dwi wedi darganfod? A rhan gyda'r adeilad, dim metal, siomedig am ychydig, ond paid ag anhyddu, Lawrence, achos siwr o bod dwi'n mynd i chwilio mwy o stwff metal dar iawn. Gobeithio wir. Neu, dwi'n mynd i defnyddio detector. Oce. Mae'n cymryd tipyn... Ceiniog! 6 feet deep. Okay, come on Lawrence, come on! Mae 6 feet deep, neu 6 milltir yn dwfwn yn llawr ei digio. Okay, gawn ni weld nesa ymlaen. Mae'r metal detector wedi detectio hyn, felly, yn gyntaf mae rhaid i fi symud y worm yma. Na chdi. Oce, waw! Be dwi wedi darganfod? Ydy hyn yn riba? Oes, achos dwi wedi gweld rhywbeth yn diddorol. Ie, na chdi. Na chdi, boi. Da iawn. Na chdi. Beth yw hwn? Waw. Rhan gyda wire. Ond mi wnai darganfod o wedyn. Na! Gyda ffens. Yep. Na chdi, oce. Come on. Okay. Mae hwn yma. This will be a very big one. Okay. Are you ready, lads? Are you ready, YouTubers? This is a big one. 1, 2, 3, go! Not as big as I expected. Dyma'r fel be dwi wedi disgo, ond dim ond drwg. Mi wnai glan... Okay. Dwi wedi darganfod bod mae ganddyn nhw metal nath wedi cael ei berio. Okay, dwi'n meddwl... Mewn in. Actually, a nail. Unwaith eto dwi wedi darganfod am y nail bob tro. Okay, be dwi wedi darganfod, mae ganddyn nhw... wire dwi wedi darganfod. Mae hwn yn eitha da, be dwi wedi darganfod. Mae'n dechrau bod yn well ac yn well bob dydd. Oes, mae'n well bob dydd. Mae'n well bob tro. Na chdi. Okay, I'm gonna speak English a little bit. Well, it has been a year that almost more than many months, but since May, that I've been digging a lot of stuff out from underground by using a metal detector. And I have to say it has been a very good course. Although I'm not going to stop here because, well, yeah, I will make more metal detecting videos. And, bedwyn wedi darganfod, look what I found. Now that's the beauty of metal detecting. Dyma'r brwydyr I chwylio am stwff metal. Okay, a gyda canlyniad wedyn.